Ya Aminullah, è Amin. Sèngko' kaulâ makabin ka sampèyan attas parèntana Ghustè Allah. Dhâddhi abinè nèka kènga'è, Min, kènga'è. Abinè nèka alakè ka'dinto, anikah ka'dinto parèntana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena parèntana Allah, kaulâ abinè bân sampèyan, Amin, ta' langkong, sènga' jhâ' adhâsar napso. Jhâ' adhâsar napso. Ngoso' jhâ' ghâbây dhâsar. Mangkana rèng lakè' ka'dinto, tarètan, ta' bhâghus rèng lakè' ka'dinto nokolan ka binè ka'dinto. Nèka adhâsar napso, ngoso' nokol, ngoso' mapèyar, ngoso' ngoca'è. Nèka nyamana dhâsar napso. Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa? Karena abinè nèka parèntana Allah. Sadhâjâ adhebbhin kalabân aghâma. Binè adhebbhin kalabân aghâma. Masalah binè, bânnya' bânta biyasa ka'dinto ampon. Bânnè karo Ratna bânnè, sadhâjâ biyasa. Anapa? Lakar kadhâddhiyânna rèng binè' saka'dinto, tarètan. Malarat rèng binè' ka'dinto, sè sakonè'an bân rèng lakè' bântana pastè bânnya'an ka'dinto. Maka rèng lakè' Amin siap nambu maaf, nambu ridho, nambu nyapora. Anapa polana? Rèng binè' ka'dinto mon ta' ollè ridhona rèng lakè', makè ghântengnga dâremma ta' bisa salamet, tarètan. Èngghi? Rèng binè' tello' orèng ka'dinto, manabi ta' ollè ridhona orèng tello' ta' bisa salamet. Sèttong orèng binè' sè èyantos ridhona orèng. Mangkana kaulâ sampèyan sebagai orèng lakè' wajib kodhu pabânnya' maaf, kodhu pabânnya' nyapora, kodhu pabânnya' ridho dâ' ka orèng, anapa rèng binè' malè padâ salamet. Mon masalah kellara, kellaran rèng lakè'. Mangkana kaulâ ajunan, Amin, sènga' jhâ' ngambuwâghi ora'. Mon ngambuwâghi ora', mèlèndhâng malolo binè panèka. Anapa? Mampu rèng lakè' ka'dinto. Nokol èngghi, coma ka'dinto palèng ènana kalakowan, tarètan. Tokolan ka binè ka'dinto, ka'dinto acara terakhir. Mon la ta' nemmo jhâlân polè, ollè nokol ka binè, tapè bâdâ bâtessa, dhorban ghaira mubarrihin, kol-tokol sè ta' nyerrep ka tolang. Bânnè urusan pèkolan, bânnè, Pa'. Bhunten. Kol-tokol sè sakadâr masènga', mèmpen ka rèng binè' ka'dinto. Anapa mè' kaulâ bân sampèyan kodhu menghindar dâri tokolan? Tugas rèng binè' ka'dinto ampon berrâ', ampon, tarètan. Èngghi? Berrâ'. Mangka dâri berrâ'na rèng binè' ka'dinto tugas nèka lho. Dâri berrâ'na tugas rèng binè', ghân ngandung rèng binè' ka'dinto dusana èsapora sareng Allah. Ka'dinto hadiah ka'dinto. Hadiah ka rèng binè'. Bahkan mon pas matè rèng binè', gara-gara rèng bi' pas matè, mata syahida, rèng binè' ka'dinto matè syahid. Amin, Allahumma. Ka'dinto dâri berrâ'. Walau min zinan. Ka'dinto dhâbuna. Luar biasa. Walau min zinan. Sanajjân ollèna azina. Naudzubillah, mandhâr tadâ' sè azina. Kèng bâdâ orèng binè' azina. Azina ka'dinto, iyâ azina, iyâ azina, napa ta' lèbât aturan Islam kan? Èngghi, ta' lèbât pernikahan, pas kompol bhâreng lakè' rèng binè' ngandung. Ding la rèng bi', rèng binè' pas matè. Matè sabâb rèng binè' ngalahèrraghi bhâji' sè ollèna zina. Mata syahida. Matè syahid ka'dinto, Pa'. Subhanallah, dâri berrâ'na orèng binè' ngandung ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng jâ-jâ na' zinaan tako' ta' matè ding rèng bi' rèya. Iyâ, mon matè, matè syahid, mon ta' matè, bilâ rè tobat rèya. Èngghi? Nèka sakèng dâri berrâ'na tugas rèng binè'. Rèng bi'. Luar biasa ka'dinto. Mangkana rèng binè' ka'dinto tugassa berrâ'. Tello' tugas sè ta' bisa èwakèlèn ka'dinto. Ta' mampu. Ponapa? Ngandung 9 bulân 10 arè. Rèng bi' taro'na nyabâ odi' wâi mamatè. Nyosowèn zaman 2 taon. Ka'dinto luar biasa, tarètan. Luar biasa, kan? Tello' tugas ka'dinto. An mèla nyosowèn. Nyosowèn kan bânnè mang-dhâmmang, Pa'. Kaulâ mangkèn andi' ana', andi' hiburan andi' kompoy. Ana' ka'dinto parparso nyosowè. Ka'dinto soson loka kabbhi duwâ' ka'dinto. Anapa mèlo? Èkèkkè' bi' ana'na. Ka'dinto ding nyoso'na usaha jâgâ bi' kaulâ bân bi' ummina ka'dinto. Ana' tako' sè nyoso', sing sakè', tarètan. Kèng dâri tako' ka rèng towa èsoso'è ana'. Kèng sambi madâteng, adâ' èko, tarètan. Adâ', dâri sakè' ka'dinto. Kaulâ atanya, bâdâ tamoy, atanya kaulâ. Nah, napa ghi', Pa', tambâna soso loka can kaulâ? Tamoy kènto atanya, "Anapa, apa-napa bi' loka, Kè?" "Èkèkè ana' nyosowè nèkèkè bi' ana'. Loka kabbhi dhu kalajâ. Napa tambâna ghi?" Ajâwâb tamoy nèka, tarètan. Ghâmpang kèyaè ko. Napa, Pa'? Dhin eppa'na nèko, tarètan. Dhin eppa'na nèko. Bi' ghulâ song bi' kèng ghi' mandhâp makan conto sè colon bi' ghulâ. Kè, di atanya ka sè laèn. Ongghuwân kèyaè, èko, tarètan. Masya Allah, andi' eppa'na nèko, Pa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, berrâ'ân luar biasa ka'dinto. Mangkana ghulâ sampèyan bi' aghâma èator, jhâ' maèn kol-tokolan, jhâ' maèn napso ka rèng binè' ka'dinto. Allahumma sholli ala Muhammad. Tello' ka'dinto, ta' bâbâ, tarètan. Ngandung 9 bulân 10 arè. Rembi' taro'na nyabâ' odi' bhâi mamatè. Nyosowèn zaman 2 taon. Ka'dinto sè pacè' dhâddhi ghâmpang rèng binè' sowarghâ ka'dinto. Anapa? Kor lakonè sè empa', "Idza shallat khamsaha, wa shamat syahraha, wa atha'at zaujaha, wa hafizat farjaha." Rèng binè' kor sè abhâjâng lèma' bâktona. Kor la abhâjâng lèma', ta' abhâjângan sonnat, kèng lèma' bâkto abhâjâng. "Wa shamat syahraha," apasa bulân Ramadhanna. Ta' toman apasa'an sonnat. Kèng apasa bulân Ramadhan, "Wa atha'at zaujaha," kor ator oca' ka sè lakè'. Nomer empa', "Wa hafizat farjaha," kor totopèn aoratta. "Dakhalatil jannata min ayyi babin sya'at," èatorè maso' sowarghâ. Mèlè ngala' bâng-labâng nomer bârâmpa bhâi. Ka'dinto hadiah ka orèng binè' ka'dinto. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa dhâri berrâ'ân tugas ka'dinto. Tarètan sami molja, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor bhâdhân kaulâ hormati. Mangkana ka'dinto, rèng abinè ka'dinto sadhâjâ torè èmotèn, niyat ponapa sih? Nèka ka'dinto sadhâjâ parèntana Ghustè Allah, maka jhâ' loppa amin. Pertama, abinè ka'dinto kèng niyat ngèrèng lalampanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Tong, pertama nèka. Amin, tako' èkaloppaè ri-bârin sè anèka atau bilâ sè anèka, niyatèn. Niyat ngèrèng lalampanna Ghustè Rasulullah. Niyat mangkèn nèka. Cokop sakalèyan seumur hidup, ta' osa niyat polè. Cokop sakalèyan. Tong, Rasulullah nèka bur-leburna araji, èngghi? Bur-leburna araji sampè' sè sèdhâ nèka Rasulullah ajhingghâl raji sanga'. Coma èmotèn Rasulullah araji ka'dinto bânnè dhâsar napso, bhunten. Kaulâ marè mator bilâ Rasulullah araji ka'dinto bânnè dhâsar napso, tapè wahyu dhâri Ghustè Allah. Bânnè dhâsar napso, kèng èpakon Allah. Rasulullah araji ka'dinto èpakon Ghustè Allah. Conto, sè pasèra? Rasulullah ngabin Siti Aisyah, pottrana Abu Bakar, ka'dinto Rasulullah ta' onèng ka rèng binè'en panèka. Rasulullah ampon omor saponapa, 50 saponapa, saka'dinto ampon la seppo, Pak, omor 50 saponapa. Siti Aisyah ghi' omor 9 taon. Rasulullah ta' kennal ka Siti Aisyah ka'dinto, ta' kennal. Onèng-onèng pas rabu Malaikat Jibril. Rabu Malaikat Jibril ngèbâ foto, tarètan. Ngèbâ ghâmbhâr. Ghâmbhâr rèng binè'. Oh, lambâ' ghi' asoman Rasulullah la bâdâ foto. Bâdâ, Pak. Lebbi canggih bân mangkèn nèka, Pak. Mangkèn ta' plastik fotona, Pak. Kaèn, dulubâng, ta' ghi. Lambâ' ghi' soman Rasulullah bânnè kaèn, bânnè plastik, napa? Daun. Daun apa? Daun sowarghâ, Pak. Èsè foto. Mon mangkèn, Pak, daun èsè foto, bânnè foto, ro, Pak, èkakan ola'. Èngghi, kan ola'. Nèka daun Rasul, Malaikat Jibril rabu, Pak, aparèng daun foto. Ètengghu, èsè foto. Pasèra ka'dinto? Ta' onèng Rasulullah. Akhirnya karena ta' onèng, èkèbâ ka tempatta Ummi Hani. Dâ' tempatta sahabat nyamana Ummi Hani. Dâ' bâdâ ka'issa. Bâdâ ponapa, Rasul? Ha, ma' tao, ma' onèng foto Rasulullah. Nèka sèra? Ètengghu bi' Ummi Hani, Masya Allah. Ka'dinto Aisyah ka'dinto. Aisyah pasèra? Binta Abu Bakrin, pottra binèna Abu Bakar. Masya Allah. Bâdâ ponapa, Muhammad? Dân kaulâ katamoyan Malaikat Jibril, èpakon Allah, dân kaulâ èpakon ngabin na'-kana' ka'dinto, orèng binè' ka'dinto. Kaulâ èpakon ngabin ka'dinto. Oh, ka'dinto Siti Aisyah, Aisyah ka'dinto. Pottra binèna Abu Bakar. Oh, èngghi. Palèman Rasulullah è tempatta Ummi Hani, dâpa' ka tengnga jhâlân tapangghi bân Sayyidina Abu Bakar. Bân abana rèng sè binè' ka'dinto. Abana Siti Aisyah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dâri ka'dimma, Rasul?" "Dâri ka'dimma, Muhammad?" "Dâri dâlemma Ummi Hani." "Bâdâ ponapa?" "Ma' tao foto." "Foto ponapa?" "Ka'dinto." Dilepon bi' Abu Bakar, "Subhanallah, ana' dân kaulâ ka'dinto. Aisyah ka'dinto ana' dân kaulâ." Èngghi, ca'èpon. "Bâdâ ponapa, Muhammad?" "Dân kaulâ katamoyan Malaèkat Jibril, èpakon Allah, dân kaulâ èpakon ngabin orèng binè' ka'dinto." Molar Abu Bakar. "Anapa mè' molar?" "Dâri bhunga, tarètan. Iyâ, jhâ' ana' binè' èkabin Rasulullah, sèra sè ta' bhunga, tarètan. Manossa palèng molja dhunnya akhèrat." Molar Sayyidina Abu Bakar. Langsung èpanèka tengnga jhâlân, Pak. Èpanèka tengnga jhâlân. Èpatoros tengnga jhâlân bi' Abu Bakar. "Torè nèka kaè, èpanèka." "Anapa mè' bisa?" "Wali mujbir. Mon paraban, walina bapa', nèka ta' osa atarèk ana'. Kapan la cocok, pakabin marè. Mon nèka mon paraban, walina rèng towa, rèng towa. Nèka nyaman wali mujbir. Kèng mon ana'na marè alakè, Pak. Alakèya polè jhâ' harus ngatoros. Tanya'aghi ghâllu endâ' apa enjâ'. Endâ' umpamana. Iyâ, mon endâ' tanya'aghi, mènta mas kabin bârâmpa. Nèka la, nèka mon bânnè paraban. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi Rasulullah ka'dinto araji bânnè ollèna napso, raji sampè' adhingghâl raji sanga' bânnè ollèna napso, tapè pakonan Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan, sè nomer sèttong. Pas nomer duwâ', orèng abinè amin, niyat kèng terro andi'â na' poto saleh, salehah. Alhamdulillah. Terro andi' ana' saleh, ana' sè bhâghus. Saleh ka'dinto, bâdâ saleh ca' Madhurâ, bâdâ saleh ca' Arab. Mon ca' Arab ka'dinto ana' sè bhâghus ka Allah, bhâghus ka manossa. Sanèka saleh ca' Arab. Mon saleh ca' Madhurâ, èngghi ghighina nyorngat, tarètan. Èngghi ka'dinto saleh ca' Madhurâ. Mon saleh ca' Arab, bhâghus ka Allah, bhâghus ka manossa. Ca' Arab pas ka'dinto al-qaimu bi huquqillah wa huquqi ibadih. Orèng sè alaksana'aghi hak-hak Allah bân hak-hakka kabulâna Ghustè Allah nèka saleh ca' Arab. Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa? La somberra ka'dinto modalla rèng towa duwâ', Amin sareng Sadina èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ratna sareng Ratna. Modal kaangghuy ollè ana' sè bhâghus, ka'dinto modalla duwâ', Amin sareng Ratna. Nah, manabi Amin saè, Ratna saè, ta' kobâtèr bhâkal ngasèllaghi ana'-ana' saleh. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Dhâddhi bapa' saè, tarètan, embu' saè, ka'dinto modal utama ka'dinto. Lebbi-lebbi embu', Ratna, ka'dinto modalla. Rèng lakè' ghântheng bhâghus lakona, rèng binè' bhâghus lakona, insyaallah bhâkal ngasèllaghi ana'-ana' sè saleh. Anapa? Karna ka'dinto sombher ka'dinto. Mani, sombher mani sè duwâ' ka'dinto, lho. Mè' sapanèka, dâri kakanan sombher ka'dinto, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâri kakanan. Mangkana kalangkong sapora Imam Syafi'i sukses ka'dinto. Sampè' saka'dinto omorra Imam Syafi'i ka'dinto ta' cè' lanjhângnga, bhunten. Omor 54, Pak. 54, tapè jasana luar biasa, Pak. Sampè' mangkèn, 1200 taon ka samangkèn, èkennang Imam Syafi'i ka'dinto. Padahal omor ta' cè' lanjhângnga, 54. 54. Bâdâ sè pandâ'ân polè, Pak. Ka'dinto Sayyidatu Ummil Mukminin. Ghustèna orèng mukmin dhunnya akhèrat. Pasèra? Siti Aminah bintar Rasul. Omorra ta' cè' lanjhângnga ka'dinto. Bârâmpa? 29 taon. Ta' sampè' 30 nè, Pak. 29 taon. Kèng sampè' ka sowarghâ dhâddhi ratona orèng mukmin ka'dinto. Luar biasa ka'dinto. Alhamdulillah. Dhâddhi makè omor pandâ' kor berbobot saka'dinto la. Kor aèssè. Saè, Pak. Makè omor 90, 100, mon tadâ' èssèna kaya apa? Èngghi, kosong. Kaya apa? Nèka sè Imam Syafi'i sukses. Ponapa? Bânnè dâri kecerdasan Syafi'i malolo. Tapè kalabân ghâtèna orèng seppona. Imam Syafi'i ka'dinto tarètan dâri ghâtè abana. Pas dhâddhi omor 4 taon, bâdâ sè adhâbuwâghi omor 4 taon, Imam Syafi'i ka'dinto apal Qur'an. Bâdâ sè adhâbuwâghi omor 7 taon apal Qur'an. Ma' bisa cerdas sapanèka. Bânnè ollè Imam Syafi'i malolo, tapè abana ka'dinto. Abana luar biasa. Ponapa abana? Ghâtè ka èlmo ka'dinto. Ghâtè, tarètan. Manabi bâdâ pangajiân, apana Imam Syafi'i kènto neng dâ'-adâ', Pak. Neng dâ'-adâ' sambi amonyè atèna kènto. Atèna apana, ya Allah. Jhâ' sè ngana' dân ghulâ pahaghâ' kèyaè kènto. Mandhâ' senneng abdhina, ya Allah. Nyo'ona, ya Allah. Iyâ, atèna kènto. Neng dâ'-adâ' è pangajiân, kènto amonyè, "Ya Allah, mandhârân ana' dân ghulâ padâ bân kèyaè sè morok è adâ'ân kènto, ya Allah." Nah, kènto, Pak, dhâbuna atèna. Mon bâdâ pangajiân, karè 2 arè. Mon lagghu' bâdâ pangajiân, mangkèn nèka alako èkabbhiyâghi. Dhâddhi, mon biyasana ngarè' sakalèyan, ngarè' tello kalè. Anapa? Persiapan lagghu', polana bâdâ pangajiân ta' ngarè' alagghu'. Sanèka, Pak. Woi, Pak, semangat ngajhi sanèka, lho. Dhâddhi, sabâgiyân alagghu' ta' ngarè', ngarè' mangkèn, yâ. Yo, tello kalè, abâli tello kalè. Ana, mè' ngarè' tello kalè, Dris. Telepon bâr, mè' ngarè' tello kalè, Dris. Lagghu' bâdâ pangajiân. Engko' ta' ngarè' alagghu'. Ngajhi, yâ. Mon samangkèn kan bhunten. Tatangghâna bâdâ pangajiân, entar ngarè'. Makè ta' ngarè' ka roma, entar ngarè'. Andi' alasan, mè' ta' ngajhi ngarè' ko'. Masya Allah. Nèko ghâtè kaajiân nèka, non. Saèngghâ Imam Syafi'i sukses luar biasa. Abana cè' semangatta. Saèngghâ aghili ka poto ka'dinto. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Makan palebur, palebur. Kaulâ ajunan serrèng adu'a. Soalla ka'dinto tarètan langkong, salaèn dâri ngajhi, orèng ka'dinto nabu apakol adu'a ka Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nabi Ibrahim sè pas pottrana toro' oca' napa? Salaèn dâri nyangkolèn iman, du'a, "Rabbi habli minas shalihin, Rabbi habli minas shalihin, Rabbi habli minas shalihin." Saèngghâ ana'na pottrana dhing èbelli, yâ, Pak. Èbelli, yâ. Èrembhâghin bi' Nabi Ibrahim. "Cong, bân marèna èbelli, yâ, Cong. Fanzur madza tara." Mon mènorot bân dâremma mon èbelli bân, Cong. Bânnè kèng musawara, dè, Pak. Enten, Pak. Kèng nèngghu dâ' remma hasèlla tang ana' rèya. Omor 7 taon èrembhâghi èbelli, yâ, Pak. "Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madza tara." Cong, sèngko' tèdung amèmpè kon-pakon Allah, bân bi' Allah èpakon belli. "Fanzur madza tara," kèr-pèkkèr, Cong, mon èbelli kakè dâ' remma ra-kèra. Allah, nèka tarètan. Mon pahanan nèng Obân Tengnga pas teppetta bâri' belliyâ, adâ' celleng buru tarètan. Mala pas ngoca', "Ètèmbhâng nyambelli engko', nyambelli kakè bapa' èko. Serra'an dhâghing towa èko. Engko' dhâghing ngodâ terapas, mon kakè dhâghing towa." Masya Allah. Nèka napa ca'èpon Nabi Ismail? "Ya abati if'al ma tu'maru, satajiduni insyaallahu minas sabirin." Ngèrèng, Bah. Mon lakar ka'dinto parèntana Allah, ngèrèng. Belli. Èpakon belli, tarètan. Hasèl napa? Hasèl du'a. Hasèl, "Rabbi habli minas shalihin. Rabbi habli minas shalihin." Parèngè ana' sholeh abdhina, ya Allah. Parèngè ana' sholeh. Hasèl du'a ka'dinto, tarètan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Dhâddhi modal ka'dinto bapa' sèra amin sareng ratna. Mandhâr moghâ èparèngana sareng Allah. Amin. Allahumma. Masyaallah, mon la andi' ana' sholeh, èngghi ka'dinto sè sanget èrep-arep bi' dhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Jhâ' dhân kaulâ bânnè kèyaè, ta' parlo kèyaè, Pak. Bhunten. Bhunten, ta' parlo kèyaè, Pak. Mon la kadhung èparèngana bi' Allah melalui du'a. Bâdâ orèng ka'dinto kaulâ mangghi'in neng sèttong, anu, sèttong siaran, kenapa? Ka'dinto bâdâ na'-kana' ta' samporna. Abhânta ka'dinto ta' bisa, Pak. Abhânta biyasa, bahasa Indonesia ta' bisa. Kenapa, napa? Apa, napa? Ta' samporna, kan otak itu ta' samporna, can manossa. Tapè ponapa sè èparèngaghi Allah? Abhânta biyasa ta' bisa, Pak. Tapè bhânta Qur'an, Pak. Omor 8 taon apal Qur'an. Mon ètanya'aghi bahasa bhânta ta' bisa gitu. Tapè apa napa? Al-Qur'an mè' apal. Ka'dinto di antara du'ana embu'en ka'dinto. Du'ana embu'en ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad. Du'ana rèng seppo. Ka'dinto, ta' bisa, pon ta' biyasa ka'dinto. Napa, can, napa mon nèrèm bagi, Pak? Èngghi aghâ' ta' to abhânta kèsa. Tapè alhamdulillah, Qur'an, nangès dhân kaulâ sanèko ka'dinto, ma' bisa. Nèka mon ampon èparèngaghi sareng Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, jhâ' ca'-oca'an, "Jhâ' bânnè ana'na pottrana kèyaè," bhunten. Makè ana'na kèyaè mon ta' ngajhi ta' tao, Pak. Èngghi? Èngghi? Al-ilmu bit-thalab la bin-nasab. Èlmo ka'dinto kalabân nyarè, bânnè kalabân toronan. Pakellar pottrana lora, pakellar pottrana kèyaè, pakellar pottrana kanjeng, mon ta' ngajhi bhudhu, Pak. Pakellar ana'na rèng tanè, pakellar ana'na rèng bhâjingan, kèng nyarè èlmo, ngaollè, Pak. Èparèngè sareng Allah. Semangat, semangat. Mangkana rèng towa kodhu semangat. Palebur ngajhi, sè dâlâ. Mon bâdâ pangajiân neng adâ'. Jhâ' molè mon ta' dâlâ lobâr, tarètan. Anapa? Orèng lebur aghâma bhâkal aghili kana' poto barokana. Amin, Allahumma.